¿Qué hule, raza? Pues aquí se dejaron venir todos a uno solo. Ahí te le están haciendo rally todos, todos nosotros, ellos, los PRA y puras de esas. Vamos a ver qué show. Siento yo que se va a ver. No, es que no sé qué está pasando, pero yo siento que está activo. Yo siento que está activo y, como les digo, no sé qué va a pasar, pero lo más seguro es que ya saben qué va a pasar. Pues ahí va el rally, ¿no? Tiene 316 millones. Tiene armadura de viaje. Y pues vamos a ver qué va a pasar. Vamos a ver qué show. Vamos a ver qué show. Vamos. Ahí va el rally. ¿Qué pasó? Ay. Ahí está. Todo nos comió. Ahí está. Yule. No podemos hacer nada. Ya aventamos el primero. Ya lo madreamos. Ya gané. Vámonos. Ay. Ahí está. Pues quiso hacer el rally sabiendo que está fuerte, pues. Pero pues no sé qué va a pasar. Vamos a ver qué show. Vamos a ver. Seguimos. $310 de King. Ahí lo van a quemar al vato. 310. Estampado otra vez. Tarda mucho para activarlo. 300. Ay. Está bueno. Está bueno el asunto. Esperen, aguanta, porque no se haga tan largo, pues. ¿Qué hule? Pues aquí andamos, falta un minuto, vamos a ver. Pues ya curó, tenía 314. Vamos a ver qué show. Vamos a ver qué pasa. Queda un minuto. ¿Cuánto le queda? 46. ¿Llenamos o no llenamos? Llenamos, al parecer. Parece que lo va a aguantar. Quién sabe, ya lleva un rally, 2 rallies. Hemos hecho 2 rallies. Bueno, un rally, este es el segundo.
Y pues vamos a ver, 3. Tarda mucho. No, no. Ahí va. Vamos a ver qué show. Vamos a ver. Vamos a ver. 314. Que salga el rally ya. Que salga. Venga. Vámonos. ¿Qué hule, qué hule, qué hule, raza? Un cigarrito para el estrés. Ahí va el rally. $268. Wow. Ya me lo terminamos. Ya me lo terminamos. Derrota. Ahí van. 34. Ay, ay, ay. Pero bueno, ya estamos terminando. Estamos por terminar aquí el KBK. Vamos a ver qué show. Pues se fue. No, qué bueno. A ver qué show. A ver qué onda.
Uy, este va a estar bueno. ¿Qué hubo, raza? Este es el bueno. Este va a ser el bueno. Porque está lleno. Está lleno. Y vamos a ver. Lo tiene él. ¿Cuánto le falta? 1 minuto. Y pues bueno, vamos a ver. Ojalá con este terminamos el KBK. No hay más que con ese. Yo digo que con ese terminamos y sí pasamos. Listo, qué hule. Vamos. Le queda poquito ya. 49. Venga. Vamos. Que salga el rally. Venga. Ahí estamos, raza. Este va a ser el bueno. Raza. Así de bueno, de interesante se puso el KBK. No llevamos ni media hora y haciendo un desmadre. Retiró, valió. Pues raza, vamos por la base, raza. ¿Qué hule? Un cigarrito, vamos por la base en 1 minuto. Ahí vengo, raza. Pues ahí vamos, raza, vamos. 19 segundos sale, en 12 segundos sale para la base. Esperemos que no la suelten y que defiendan. Y ya la soltaron, ya ven, se dan cuenta. Entonces, ¿qué va a pasar? A lo mejor agarramos la base y la defendemos. Ahí vengo. ¿Qué hubo? Y aquí se le dejaron venir a toda la raza, ¿no? ¿Qué hubo? Están llegando todos por allá, por acá, por acullá. Y pues yo me despido con esto que vaya a pasar. Estampado, quemada, yo ya me voy, me retiro. Ahí nos vemos, raza. ¿Qué hubo, A ver qué show. Le quedan 3 minutos. Traga. Y vamos a ver. Yo ya me voy. Me falta poquito para terminar. Uy, ando con la armadura de cazado. Ya nomás caso un level 3 y termino. No nomás. A ver qué pasa. ¿Cuánto falta? 2 minutos, raza. Y pues ahí está. Yo ya terminé mi KBK. Ahí nos vemos. Yo ya hice lo mío. A ver qué show. Bueno, antes de que se haga más largo el video, aguanten. Ahí va, raza. Pues ahí sale el rally en 12 segundos. Y pues vamos a ver si se queda, se va. Armadura de cazador. Vamos a ver qué show. Tiene 353. Ahí está. Kiule. Pum, paz. No me dejó ver.
Ay, a ver. No deja ver, quiero ver en cuánto quedó. 318. A ver. 318. Tenía 352. A ver si vamos a volver a agruparlo. Uy, pues ya terminé mi KVK y duro y macizo. Ahí está, ya terminé, ya cumplí con mi KVK. Bueno, ahí nos vemos, raza. Un saludazo, ahí nos vemos, raza. Yo a descansar. Ahí nos vemos. Y pues vean, raza, lo que se le murió. A que puso ya escudo. A este. No mames, se le murió bastante, cara. 3.470.000. Estuvo bueno ese putazote. 3 millones. Pues le hicimos rally. No, ¿qué se le murió? ¿Qué tanto? Guardia Real. No mames, tenía T1. 1 millón. De jinete reptiláneo. De los 3 millones se le murió 1. Y gladiador, 1,5 millones. Guardia Real, 1 millón de gladiador. Wow. 500 de... Es que locura. Bueno, pues vamos a ver cuánto perdí. 232. Qué raro. Puro perder. Bueno, ya terminé ya. Acá ando. Ya terminé mi KVK. Ahí nos vemos, raza. Ahora sí, me despido. Un saludazo. Y pues espero que no lo serén en el KVK. Que ustedes serén y que no lo serén. Ahí nos vemos, raza. Like